maũmĩsye ma isasi ĩla andamani mavithũkĩie kĩsese kya volisi kya Matuu. Mũndũ ũmwe atiiwe nĩ thayũ vau kwa vu, ũla ũngĩ aitiwa nĩ thayũ sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 aendee na ũkwata ũiiti, vala sivitalĩ ũkwatie andũ aingĩ mũno kumana na maũmĩsye maingĩ ma andamani. Kĩsese kya volisi kya Matuu kĩanangwa nĩ andamani ala makĩkimangie mũno na mavia. Ben Mosao na ĩlivoti. Maandamano aya mambĩĩisye ĩtina wa ene nthĩ kwakany'a taili sya myaki na kũvinga lelũ mũnene wa kuma Thika kũthi Garissa sokonĩ wa Matuu na kũtambaĩkya ũkui, o vamwe na maviasala kũvingangwa. Ĩtina wa ĩvinda ĩvũthũ, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu na ala meĩ manambĩĩa kwingĩva nĩmakwatie lelũ nginya kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu, vala mekwendaa ũlika kya vinya, ũndũ ũla ũlasimĩthisye maovisaa ma volisi kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, o vamwe na kũtũĩkya isasi sya nzevenĩ. Na kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ andũ elĩ matiwa nĩ thayũ, ũmwe vala ũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvikw'a sivitalĩnĩ mũnene wa Matuu Level 4, ũngĩ aitiwa nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wa Kĩmbene o sokonĩ ũyũ, na andũ angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai. Huyo kijana amekufa already. Amedead? Yeah, amedead. Lakini itabidi. Nthĩnĩ wa kĩsese kya volisi kya Matuu nĩkwakũsĩĩwa wanangĩko mũnene wa malĩ kwĩsĩla mavia ala meĩkaw'a nĩ andamani aya kwa mũthenya mũima, soko ũyũ ũyĩkũmbĩlwa nĩ wia na kũvũvũana kwingĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Andũ elĩ angĩ nĩmatiwe nĩ thayũ ĩtina woo kũathwa na isasi nĩ asikalĩ sokonĩ wa Emali, kauntinĩ ya Makueni, ĩvindanĩ ya maandamano ala matwaĩiw'e nĩ amũika ma Gen Z. Ũmwe aivikwa sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ aitiwa nĩ thayũ avikwa sivitalĩnĩ ũsu ayambĩĩe kũiitwa. Asu elĩ mathiwe kĩthũi na isasi ĩtina wa maandamano manene kwĩtha matwaĩiw'e sokonĩ wa Emali mũthenya mũima, ũkui lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi ũikũnĩka mũno na maviasala maingĩ kwĩkala me mavinge. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ Wakatatũ sokonĩ sya Emali na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala amũika ma Gen Z mavinga lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Nairobi kwa mũthenya mũima kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Mĩatĩanĩo ĩla sokonĩ ya Emali yavĩndũka kwĩtha nĩ kĩĩo kwa mĩsyĩ ĩlĩ ĩtina wa maovisa ma volisi ala meũkonasya amũika maandamanonĩ aa kwatha na kũaa aũme elĩ. Ngusanĩsyo syambĩĩsye ĩtina wa maovisa ma volisi kwambĩĩsya kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a amũika asu ala mevingĩte lelũ ũsu wa Mombasa Road. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu maovisa asu matha aũme elĩ kĩthũinĩ vala ũmwe avikw'a sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ akw'a ndatĩka kauta ĩtina wa kũvikw'a sivitalĩnĩ ũsu ũla wĩ sokonĩ wa Emali kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Ũte na kũvinga lelũ wa Mombasa Road, maandamano aa makũsya namba nene ya viasala sokonĩ ũũ vamwe na ila ingĩ nene kauntinĩ ya Makueni wĩ vo ũla wa Wote, Makĩndũ na Kibwezi. Itiela kwĩtha syĩ mbingĩ kumana na wia wa kũvithũkĩwa ĩtambya ĩla yĩanĩsya wendi wa amũika aa wa kwenda mũthenya ũũ kũtw'ĩkĩthw'a sikũkũ ya kũlilikana amũika asu. Isaac Wambua nĩ ũmwe wa amũika kauntinĩ ya Makueni. Kuanzia Monday, we want to write a proposal to the judiciary. Tunataka kuandika proposal. June 25th of every year must be gazetted as a national holiday. Yes. Hivyo ndio tunataka, ndio pia sisi tukuwe tumeridhika. So that is why we are here today. We are very peaceful. Hatufanyi maandamano, tunatembea na placards. Shida ni polisi kuturushia tear gas. Wakiturushia, lazima pia sisi tu retaliate kidogo. Maandamanonĩ ma kũleana na finance bill mwaka mũvĩtu makũsie mbee wa amũika aa ma Gen Z 60 maitiwa nĩ thayũ na angĩ mbee wa 1000 maya kwa nzĩa ite kũeleeka. Ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩkonanw'a na silikalĩ ya Kenya Kwanza nzikaĩonĩ sya kwenda kũkĩlĩthya amũika ala methĩĩtwe maileana na ũtongoi wa President William Ruto. Maofisa ma volisi maitũlwa mũtĩ kwa kwĩtha nomo methĩĩtwe maitũmĩka kũtoeesya kĩĩ. An injury for one youth is an injury for all the youths. Kwa hivyo kama wale wengine wanauliwa cell, wale wengine wanauliwa tu wakiingia town kufanya maandamano ya amani, basi pia sisi tunaweza uliwa. And we know an injustice for one person is an injustice for all of us. So that is why we are here today. Na sisi hatufanyi maandamano, polisi ndio wanafanya maandamano. Polisi wanaturushia tear gas, we have to retaliate back. Because sasa wakirusha tear gas, sisi tutafanya aje? A police officer mwenye hajawezana na Baragoi huko bandits. Police officer mwenye ameshindwa na Al-Shabaab Boni Forest, amekuja hapa na risasi kuanza kupiga watu risasi. Maandamano ma kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto mambĩĩsye myei kauta ĩtina wake kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa ũla waĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga, vala mwaka mũvĩtu manoosie mũkondo ũngĩ wa kũtongoew'a nĩ amũika ma Gen Z maitata kũkonya maũndũ kauta ma ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto. Kya mbee nĩ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũkosekana kwa mawĩa kwa amũika aa ma Gen Z, wosany'a mwingĩ wa koti na ilovi isu kũtũmĩka kwa nzĩa itekũeleeka. Syĩndũ ila na mwaka ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũweta nũkũthĩnĩkĩa, ũtaaĩsa kũthĩnĩkĩa. We are here seeking their justice for those who lost their lives. Wale ambao walipoteza maisha yao, kina Rex Masai, kina Alex, kina Dennis wa hapa Kibwezi. And then we have the abducted who were never seen. We have Mbisi from Thange, hajawahi onekana. Tunamuhitaji. Whether alive or dead, we need Mbisi. We need our justice. And again, and again, and again, they must stop stealing from our money. They must stop looting our money. They must stop looting our money. Hatufurahii chenye inaendelea Kenya saa hii, kwa sababu we cannot have a Kenya where the police that should defend us are the ones that are taking part in killing its citizens. This is a government that is eating its own people. And because I don't have much to say, I want to demonstrate things in action. I just have to say that Ruto cannot go for even a full term. We need a half term for Ruto. Half term. Mauaji imekuwa mingi, watu wameuliwa, vijana wetu wameuliwa, na kila kitu kimedhoofika. Maisha imekuwa si vile tena. Kwa hivyo ndio maana mimi nimekuja kuungana na nyinyi kama Gen Z. The problem is the president. Tuna gonje. Sasa iko hivi, tufanye hivi, tunataka tu half term. Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maandamano ma amũika wa Gen Z nĩmekinyĩie mũsyĩnĩ wa Ilovi, amũika mayĩyumĩlya kwa ũtalo mũnene na kwa ũthatu mwingĩ kũtata kũlilikana anyanyae ala maisye thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kya mwaka mũvĩtu. O na wĩ o vo, maovisa ma ũsesei nĩmasiĩĩe ũtonyekanu o na ũmwe wa maandamano aa kũvika myakonĩ mĩsesee ta mbunge na State House, ila syĩkĩĩtwe ũkũta mweũ wa waya wa seng'eng'e nzĩanĩ syonthe ila syelekele myakonĩ ĩĩ na kwĩkĩwa ungu wa ũsungi mũnene wa maovisa ma volisi. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Mũvĩa wa ũsesei wambĩĩisye kĩoko tene Maasanja kũnengana ũĩkĩĩthyo wa mũthenya mwaĩlu kĩũthũkũmi kwa ene nthĩ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen, kĩoko tene aithiũũka CBD. Na myakonĩ ya mbunge kũisya nzeve ũndũ yĩilye. Ĩmwe ya myako mĩnene mĩsesee kĩ-mĩao ta mbunge ĩyĩvĩtĩka o na vanini. Kwamũkĩa ũmũnthĩ, nzĩa syonthe ila syelekele vaa syĩkĩtwe ũkũta wa waya wa seng'eng'e na kũnengwa ũsesei wa ĩũlũ mũno. Na ũsesei wa mũthemba ũũ nĩw'o wĩ State House. Ngeiti syonthe iyĩkĩwa ũsungi wa ĩũlũ na waya ũũ vamwe na asikalĩ aingĩ. Na ĩvinda yĩanĩe, amũika nĩmeyumĩlye kwa wingĩ katĩtũ wa CBD vaa mũsyĩ Nairobi kũtata kũmantha mwanya wa kũlilikana anyanyae maininĩva 60 ala maaisye thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi mwaka mũvĩtu maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024. Town yĩ masemba ma volisi, amũika, na kelele wa tear gas vamwe na maloli ma kĩw'ũ kya kũmbũkya ene nthĩ ala meivikĩte maandamanonĩ ano. Ateo ĩtina wa kũsembany'a na amũika kwa masaa kauta, nĩmesie kũkwata mwanya wa kwĩkĩa vitii melekele myakonĩ ya State House. Visa ii syonany'a me sukulunĩ wa eĩtu wa State House Girls, ũla ũvakene na maikalo ma mũsumbĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kya kũmakya nĩ kana silikalĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũlũnga mĩkũmũkanĩlye, yani Communications Authority, nĩyaumya mwamũlo matangaso onthe ma ĩmwe kwa ĩmwe kũkony'a maandamano aa maũngamw'e isesenĩ sya TV na tũmemenĩ twa letio. Director mũnene wa mũvĩa ũũ, David Mũkonyi, nĩwaĩkĩĩthya ĩtĩsya yĩĩ nĩyaatĩĩwa ĩtina wa imwe sya isese sya TV ta KTN na NTV kwĩkĩĩthya mĩtambo ya mĩkũmũkanĩlye nĩĩtililwe nĩ mũvĩa ũũ, siitũla mũtĩ kwa kũendeea kwonany'a mavisa ma maandamano ano. Kuma va mũsyĩnĩ Ilovi, ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ maũvoonĩ ma ũkũnĩa maandamano nĩ kana ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsye maandamano ma kũlilikany'a anyanya moo ala maaisye mathayũ maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill mwakanĩ mũvĩtu. Maandamano ala mambĩĩe na mũuo ĩndĩ malika nduuthĩ mbũlĩlĩ syambĩĩe ũkimanga maovisaa ma volisi na mavia ala namo masũngĩie kwa kũmekĩsya nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Maandamano aa mambĩĩe na mboya vala amũika malilikanile Rex Masai na Erickson Mũtĩsya, onthe ala maumĩte kaũntĩnĩ ya Masakũ na maaisye thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Ũkui na ũtandĩthya ũikũnĩka mũno kumana na maandamano aa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ. Daniel Mwongela na ilivoti. Maandamano mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kijana aliyepigwa risasi wa kwanza akauliwa jijini kwa Rex Masai, na ni kijana ndugu yetu kutoka hapa Machakos. Na leo tuliandikia polisi, tukatangaza kwa mitandao, tukatangazia serikali ya William Ruto kana kwamba leo tuko na maandamano ya makumbusho ya hao vijana ambao waliuliwa, wengine wakavunjwa vunjwa kwa kupigwa na polisi. Hawakupigwa na terrorist, walipigwa na polisi. Kwa hivyo leo tunasema tupo hapa Machakos, tutaandamana kwa street zote za Machakos kwa amani, na hakuna mtu atavunja mali ya mtu. Mũsembanĩ mũvyũ nĩwakũsĩĩwa vaa, vala amũika ala meandamana amwe mesa kũlasimĩka kũlika sivitalĩ na kwamba kwĩvitha na kũtemwa nĩ nzeve. Maandamano ana ala mambĩĩisye na mũuo masaanĩ ma kĩoko mesa ũkava masaanĩ ma saa 7, vala amũika mambĩĩsye ũĩĩo mataili, namo maovisa ma volisi mailasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, o ũndũ ũmwe na kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ, kũmanyaĩĩkya na kũteta kũvingũa malelũ asu, ĩndĩ vaemela. Mũsembanĩ ũũ nĩwaendeea kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya, kuma masaanĩ asu ma saa 7 nginya masaanĩ o na ma ũtukũ, amwe mayĩkĩwa mbĩnĩ na angĩ maikwata maũmĩsye. Wakenya mahali popote mpo, hapa ni Machakos, tuko sawa. Ile kitu iko, sisi hatukuwa na ubaya. Tulianza vizuri, polisi wakaanza na tear gas from nowhere. Sasa imebidi tumeanza kupambana pambana, vile unaona watu wamejaa, lakini kwa saa hii wameenda, hatuwaoni. But sasa sisi tuko peaceful, tunakumbuka wenzetu wenye waliua, na haki lazima itendeke, haki lazima itendeke. Kuna mtu ameumia? Kuna mtu ameumia? Wamerusha, kuna watu wamerushiwa tear gas, ikawapata kwa mguu mmoja, na mwingine imepata kwa mkono, lakini for now, ilikuwa tu minor injury, walibleed kidogo na wako sawa. Yeah. Sasa tuko sawa. Nĩ kumana na kĩ vala maũndũ ma ũtandĩthya, ũkui, o ũndũ ũmwe na mĩkalĩle yalikĩlwa na viasala syaũngama, atandĩthya maikĩsya malĩ yoo kũng'ewa na wasyo kũkũsĩĩwa. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathembonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Wakatatũ, mũthenya wa maandamano, mwendo wa saa 3 sya kwakya, mũika wa Wote wĩumĩlile malelũnĩ. Vaa makĩũngana na mũika ũla ũngĩ Kenya kũmony'a kana o namo nĩmeũlilikana mũika ũla wowaĩtwe mwei wa thanthatũ matukũ 24 mwaka mũvĩtũku, na ĩngĩ nĩmeũleana na syĩko sya ũaani sya volisi vamwe na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ wa oyu. Kwa namba nene nĩmongamaa valavalanĩ sya kũlilikana kumaalũka Wote na kũvinga valavala na kũkĩlya ivwaũ vamwe na ngava sya matũ. Volisi mũsyĩnĩ wa Wote namo makĩyova na nzeve ya kũtw'ĩkya methoi kũmanyaĩĩkya ĩseso yĩla yaendeea nginya masaanĩ ma ĩ ya wĩoo. Ũmwe wa mũika ũla ũkwosaa visa na simũ nĩweethĩile vai ĩtina wa kũsembwa nĩ mũika ũũ na kũkimwa na ĩvia mũtwe. Maandamano aa meekĩwa ngithĩo masaanĩ ma ĩ ya wĩoo, na vala tũkĩvikĩa saa 1 wa wĩoo mĩtw'ĩkyo ya nzeve ya tear gas yĩendeeye na kwĩw'ĩka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ndiũnengelile maũvoo asu make Caleb Kyalo nĩ kana viasala na ũkui Wote mũthenyanĩ wa ĩyoo syĩkalile syĩ mbingĩ. Maana ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kwa wingĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma kũvinga lelũ syonthe sya kũlika na kumaala mũsyĩnĩ wa Wote kavindanĩ kau mũndũ ũmwe nũkwatie maũmĩsye kumana na kũkimwa nĩ andamani na ĩvia kavindanĩ kala ũkwosaa visa na simũ. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nũkũlilye ala mekũandamana kwĩka ũu kwa mũuo mate kũete nduthi na kana kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aineenea Kilifi, President asya kana maandamano ala maendeeye no nginya maatĩĩe mĩao kwĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyethĩwa na ũsũvĩĩku wa kwĩana. Ayasya nũkũendeea kwaĩlya nthĩ ya Kenya kwa maũndũ ta nyũmba, ũiiti na ũĩmi. Ben Mosao na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto aineenea kũya kauntinĩ ya Kilifi kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwamesũva ene nthĩ ala mekũandamana kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo vate kwananga malĩ ya ene nthĩ angĩ na kũtwaĩĩsya kwa nzĩa ya mĩao, aithingĩlĩla ndeĩsa kwĩtĩkĩla nthĩ kwanangwa kĩũteti. Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi, taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta ta ũkũendeea na agenda ya ũiiti, nĩma, o vamwe na nyũmba sya ngalama nini, aimenda Akenya kwĩkĩa vinya woo mĩlatinĩ ya kwaĩlya mathayũ na ya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Katĩ wa ĩngĩ, aithingĩlĩĩla ngwatanĩo nĩ ya vata kũte ũvathũkanu wa kĩũteti. Na mimi nataka nimshukuru kaka yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tushikanishe pamoja, kwa sababu ya muhimu ni taifa letu la Kenya, ndio tuweze sio kuendesha siasa siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, lakini tuchangie sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja. Maendeleo ni mambo ya kila siku katika taifa letu la Kenya. Ũneeni wa Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, ũla nake wamenda aandamani maikanange malĩ kana kũvĩngĩĩsana na maovisaa ma volisi, Kũu ayenda silikalĩ kũmaĩva ala endwa moo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla maandamano aya. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka 2 iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas, tear gas inapigwa kwetu. Na sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. O ĩngĩ, Raila nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta kwambĩĩa kampeini sya tene. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tunarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaumanĩie ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩkua andamani vala meũweta ta yĩthĩĩtwe yĩitũla mĩao na kũtwaĩĩsya ũvuku. Maineenea nza wa kanisa wa Holy Basilica mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmatangasie kũkwata mbau maandamano ma mũika wa Gen Z ma kũlilikana anyanya moo ala matiiwe nĩ thayũ kumana na maandamano ma mwaka mũvĩtu wa 2024 kũleana na mũtalatala wa kĩlovia wa mwaka mũvĩtu. Lina Mosangi na ĩlivoti. Na kavindanĩ kala ĩtongoesye ndongoi sya ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo malilikanaa mũika ala moisye mathayũ mwaka mũthelu, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nũwetie ta mũsyai ta ũkũelewa woo wa amũika aa, na vala ona ĩtina wa amwe moo kũawa makũkite ũtongoi mwaĩlu. Mbikĩa sua ũtongoi ũla wĩvo nĩ wa kĩthũi kũmatya kanyara amũika ala mekũkĩlya wasya kũleana na ũtongoi ũũ, ona ĩngĩ kũawa. Vala Kalonzo ũkũweta mũthenya ũũ ta ũkethĩawa ũũlilikana amũika ala maisye mathayũ kĩla mwaka. William Ruto called them treasonous people. They are committing acts of treason, and therefore no sympathy for them. They are rightfully angry, but we want to plead with them because we have seen some of those social posts, some saying that if they die, then they do not want something 2 million shillings or 3 million shillings. They are resolute. Now that anger cannot be ignored. It needs to be nurtured. And we want to assure them that as their parents, we understand their pain. So we want to reiterate that even if they deny us today the possibility of going outside Parliament, the main entrance to Parliament, and lay wreaths there, I can tell you in the years to come, this is clear in my mind, in the years to come, this will be celebrated as a national holiday, properly, with people able to come to Parliament and without let or hindrance, without having these heavily armed policemen, armed to kill their own citizens. What a shame. And his government. The least you kill these children. They were unarmed. Today they are coming unarmed to commemorate, to remember their brothers, their sisters, their fallen colleagues. The least you can do is allow them to commemorate, allow the families to mourn. But for you to unleash the heavy security we are seeing here today, and the goons that we know have been mobilized and on their way to this town, is really adding insult to injury. Nĩ vala wakũlya Akenya kũendeea kũkĩlya wasya woo kũleana na ũtongoi wa kũmakilĩlya na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. Maũtũla silikalĩ mũtĩ kwa kĩla meũweta ta maũkĩa amũika kwa kũtũmĩa vinya mũvĩtũku kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ya mũuo, vala amũika kauta maasya mathayũ moo kwĩ suo. Continue these abductions because one young man, for example, just sends a post, all right? Then they are afraid. They are afraid. They are so afraid that they have to escape from the city. It's so amazing, so amazing. So we continue to call out on abductions. To stop being paranoid. They need to stop this fear. We are unarmed. You've seen us here. We are unarmed. But if you go outside the roads there, these are very heavily armed police officers. The least that the leadership, entire leadership of parliament can do is to join all of us to go and lay those wreaths in honor of those children. O ta ũu maweta nĩ ũvĩtũkanu na mĩao isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kwĩthĩwa ivatiwe kũtangaasa ĩmwe kwa ĩmwe mĩatĩanĩo ya suo. Ĩtambya yĩĩ kwĩanana namo ĩkwonany'a silikalĩ ta ĩkwenda ũvithany'a ũvuku wayo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.